Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve teˇ haˉ k'awꞈ jehˇ a heꞈ ve mehˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ law k'o, awˬ chawˇ paˆ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceˇ maˬ awˬ hpawnˬ daꞈ la leh, awˬ chawˇ teˇ caꞈ piˇ ve le hkehˇ chaw haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ maˇ g'a taˆ la ve. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ 29 nyi, awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa 2025 hk'awꞈ, yaꞈ puiˉ law k'o, awˬ to maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw maˇ taˆ la ve mehˍ le. Awˬ to ma hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ leh le yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'e k'o, bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ sheˆ tawˆ la, mehˍ sehˉ awˬ taˍ laꞈ shaꞈ iˉ lo cawˬ-e te leh oˇ paˇ awˬ mehˍ sehˉ taˍ cheꞈ liˇ paˇ awˬ co hawˇ awˬ nehˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. Mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve naˉ le nuˇ awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Ceˇ haiˉ ceˇ maˬ mehˍ haw shawˉ la hpoˇ la pa gu hehˇ leh faꞈ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuh haˉ laꞈ tcuh laꞈ haˉ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve le chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo ha pa suhˉ teˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ le ngaˇ ha pa miˬ ha pa le yaꞈ nyi 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a taˆ laˇ le. Chehˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw sa taˇ a ciˉ k'oˆ kaˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ceˇ haiˉ ceˇ maˬ mehˍ haw shawˉ la hpoˇ la pa kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve lawˬ le. Miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ loꞈ e sheˍ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chaw gaˬ la tuˬ ve nyi suhˉ teˇ suhˉ ngaˇ ha pa htaˇ taˍ loꞈ e ve ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ le. Chi teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ chehˇ haꞈ ve maˇ g'uˇ piˇ naˍ, aˉ k'aꞈ lo tcuhˍ yehˇ naˍ le, uˉ k'oˍ naˍ ve haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ le g'uˇ piˇ naˍ, aˉ k'aꞈ lo hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ le, virus rota k'oˆ ve g'uˇ piˇ naˍ, aˉ k'aꞈ lo ve hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ haw naˍ tsuhˆ naˍ ve awˬ pfuhˇ ma kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve teˇ moˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ pehˇ daꞈ ve ceˇ. Aˉ meh haˉ law k'o kaꞈ mvuhˇ awˬ le a hpuiˇ shaˍ kaˇ hpehˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ mehˍ le. โรงงานเฟอร์นิเจอร์ te kuiˬ suhˆ teh kuiˬ teˇ kaꞈ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve ceˇ le. Aˬ miˍ toꞈ baˬ ve sho k'ai taˍ ve kaꞈ le sehˆ laˬ hpfuhˇ hk'e sho ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ yanˇ law k'o kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le. Aˬ miˍ สัญญาณไฟจราจร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te, shu nyiˇ ehˍ te k'o taˇ k'e k'oˆ k'o taˇ k'e le, shu nawˉ ehˍ te htaˇ k'e le, nyiˇ ehˍ te kaꞈ nawˬ hui hpaˍ k'e k'o shu paˇ awˬ nawˉ ehˍ k'e a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw awˇ ceˬ awˇ faˍ awˬ hteꞈ daꞈ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ haˉ kaꞈ le siˍ yehˇ mehˆ hk'aw teˇ taw hpawˇ kaꞈ hteꞈ daꞈ ve kaˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ peh jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, miˬ hiˆ miˬ paˆ ve gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le. Video chi htaꞈ g'a mawˬ law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te leh a ciˉ g'a ga pehˬ k'ai laˇ sheˍ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ le. Awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw maˇ g'a taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve teˇ yanˇ htaˇ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.